An all Gemeng gëtt et ee Buergermeeschter. Wéi d'Wuert et scho seet, huet de Buergermeeschter eppes mat de Bierger ze dinn. Mee firwat gëtt et deen iwwerhaapt? A wat mécht deen? Fir Buergermeeschter ze ginn, muss een net onbedéngt an enger Partei sinn, mee dofir muss een an där Gemeng wunnen, an där ee gewielt gëtt. Dat sinn d'Wieler aus eiser Gemeng. Si wielen aus de Parteien ee Gemengerot. Am Gemengerot gëtt et erëm ee Grupp vu Leit, déi am Schäfferot sinn. Am Schäfferot gëtt dann de Buergermeeschter bestëmmt. De Buergermeeschter gëtt am Ufank vu senger Amtsperiod offiziell vereedegt. Dat heescht, datt hien versprieche muss, datt hien dofir schafft, datt et de Leit a senger Gemeng ëmmer gutt geet. Mir weisen Iech, wéi sou en Aarbechtsdag beim Buergermeeschter ausgesäit. Moies fréi steet de Buergermeeschter op an deet säi Kostüm un. Nodeems e säi Kaffi gedronk huet, geet en a säi Büro op d'Gemeng. Am Moie muss e vill E-Mailen a Pabeiere liesen. Hien iwwerleet sech, wéi eng Saache fir hien am wichtegste sinn, zum Beispill fir wéi eng Ideeën Sue sollen ausgi ginn. Dat mécht hien awer net ëmmer eleng. Hie schwätzt um Telefon mat Experten oder ronderëm den Dësch mat sengen Kolleegen aus dem Gemengerot. Hei gëtt grad doriwwer gestridden, wéi d'Baustell fir den neien Zoo soll ëmgesat ginn. Zum Schluss sinn se sech awer all eens a gi sech dofir d'Hand. An der Mëttesstonn geet de Buergermeeschter an de Restaurant iessen, well hie keng Zäit huet, heem kachen ze goen. Mee och am Restaurant gëtt en ugeruff. Dono mécht hien en Tour duerch seng Gemeng mam Auto a kuckt, ob et sengen Awunner och gutt geet. Hei trëfft en eng Bomi beim Spadséiere goen. Et gouf eng nei Spillplaz gebaut an de Buergermeeschter ass bei der feierlecher Aweiung dobäi. Hie schneit d'Band duerch fir d'Spillplaz anzeweien. Jidderee feiert dann zesumme mam Buergermeeschter op der Party, et gëtt gedanzt a gelaacht. Owes, wann et schonn däischter ass, fält de Buergermeeschter no engem laangen Dag ganz midd an d'Bett. Mee och wärend hie schléift, muss alles a senger Gemeng funktionéieren. Als Buergermeeschter huet een also zimmlech vill ze dinn, wéi der gesitt.